E' bello a tutti ragazzi per questo buonissimo video dal vostro Axel Questa è una partita assurda Quindi guardatevi tutto il video E per questo video lasciate 15 like Visto che ci siete, lasciate like, iscrivetevi Anche attivate la campanellina Vi lascio al video, bella C'è stato leggendario comunque Pi 90 Attento c'è un down un po' fuori Saluto Ok Piede lo scudone fallito Vabbè me lo faccio Dello scudone Oh, qua bianco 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 Bravo Aia aia mi sparano anche da fuori Bravissimo Ok non lo calo Oh ma questo lo che mi resta No Dai mi dai Perché io Perché io sto fai danno Le ho messo a terra uno Venite Cazzo voglio Aiutalo cazzo Che madonna Ma non è quanto è forte Fatto che tre Angolo angolo Cate Alla In bot Ho uno scudone Tieni Uè amore Lo va assaggiare Il mio cazzo Andare Il portico La quina Vuoi assaggiare La città La città Città Da solo Per così Per così Ho detto Per così Cina La c'è uno O il 92 Blu Ok Bianco bianco Faccio io Cazzo No Questa Non ho Questa Non sopravvive Dove mi avete rubato La chi Su serio Era fermo Nel mio box Che devo dire Eh beh Era mio L'hai sposato C'è altra gente Cazzo Aspetta Mi fico Il peperoncione Aiuto Dai Minchia Non ci capiscono Come spamano Uccidere Uno Qualtissimo Io faccio 122 Nel Oppure Un po' Sparico Ma che Merda Morto Di nuovo Che Arriva l'altro Areste si è stato Neucciso L'ho L'ho Non Ho Noccato Quello Che Hanno Restato E Quello Che Hanno Restato L'occhillato Ah Quello Sopra Non Penso Che Abbia Vita Dai Porco Sia Spammare E Waitissimo Bella Parti Dalla Qui Ma In Cazzo Sto Sto Sopra Sopra Si Però E Che Mia Di Verga Porco Dio Bravo Ma Non Prendi Lutto A Cavillare Tick Tock Antic Hanno Ucciso Comunque Siamo Due V Due Anzi Due V Uno Le Fatti Che Due Aspetta Perciò Devo Fara Il Pillare Non Scini Quella Dito Amore Mio Oggi Una Specialità Di Casa Ti Asso Ti Fai Schifo Fai Schifo Se Non Mi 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 Sì Puscia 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 Ma Riesce Che Edit Che Edit Ma Non Lasciarlo Amorare Ma Cosa Fanno Quelli Ciao Amore Mio Amore C'è Sinistra Sinistra Fa Niente Fa Niente Devo Uccidere Il Devo Sparano Da Ma Quelli Sono Usciti Brot La Ma Verso Di Te Se Uccidi No Uccidi Di Qualfieri Puttani Ma No Ucciso Uno Olie Benji Gioca Pallone Vieni qui Metto La Jump Olie Benji Gioca Col C'è Ultimo Qui E Uno Fuori Sei Vieni Sulla Casetta Ucciso Allora Le Costruisce Atterrata Un'altro Mi dai Shield E Dopo Va Beh Mi E Sto Qua Bocsato Va Bene E Anche Col Pampo Ce Ne Otto Ma L'hanno Arrestato Ok Non ci si Due Ma Cosa Mi Costruisci Bro Sono Esquale Con Tu C'è Schifo Io Cato Centro Sì Non mi Dai Cure Sei Sì Non è Basta Ah Sì Morici Godo Sì Che Spamato Pino Panta Va Vabbè Vai Ma è da Solo Sì Fai Cadere Fai Cadere Bravissima Ai Gerardo Uffi Uffi Do C'è No Deve Bravo No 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 e venda non farti lo scindone vai a fare nel chilarlo così non lo sprechi per chi lo fa in chile l'oro però quello di prima bravo no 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 sei morto fidel adesso sei morto sterodetto carcelo sei farà si toglie 10 e neanche sei secondi se no ora diamogli la razza di turesti 10 secondi se sei morto giuro perché no di più 10 20 30 40 50 60 60 80 90 100 massico quando hanno costruito ancora tre team abbiamo vinto noi dicevano solo c'è uno da solo sì no sei morto sei morto ma sei zitto non sei morto zitto lo ha detto aiuta recupera tutta la vita muore di 6 non muore di 6 è morto di 6 chi l'ha da ma sarà�를 ma mi sento si non mi sentiamo fu di 108 e buomme la valle la valle quelle la valle la valle la valle ma la valle Grazie.